Hello kids! Magandang araw! Sa ngayon, ating pag-aaralan ang mga salitang kilos sa Filipino at sa English. Maaari niyo akong sundan at sabayan sa pagbabasa ng mga sumusunod na salita. Tumakbo, run. Tumakbo, run. Magsulat, write. Magsulat, write. Gumuhit, draw. Gumuhit, draw. Pumalakpak, clap. Pumalakpak, clap. Tumalon, jump. Tumalon, jump. Maglaro, play. Maglaro, play. Matulog, sleep. Matulog, sleep. Maglakad, walk. Maglakad, walk. Sumayaw, dance. Sumayaw, dance. Magpinta, paint. Magpinta, paint. Magbasa, read. Magbasa, read. Magtanim, plant. Magtanim, plant. Maglaba, wash. Maglaba, wash. Magluto, cook. Magluto, cook. Maghanda, prepare. Maghanda, prepare. Maghiwa, slice. Maghiwa, slice. Magmaneho, drive. Magmaneho, drive. Mag-ayos, fix. Mag-ayos, fix. Manahi, sew. Manahi, sew. Umakyat, climb. Umakyat, climb. Makinig, listen. Makinig, listen. Mamingwit, fish. Mamingwit, fish. Lumangoy, swim. Lumangoy, swim. Magturo, teach. Magturo, teach.